yang mahita dami ni di batana sumurung sen saduh na roha ima na mangaramoti ati-ati do pikiramna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Ora semadihita saduhna hatani di batari hita ima di parningotan di ari hanana ni Tuhan Yesus sadarion. Nata surah di Efesus bidusada ayat 15 sahatu ayat 20 tulu sonoma hatani di bata. Asa ahu pe duku begi naung porsia hamu di Tuhan Yesus jala holong rohamuna di saluhut akan abadia dan masadia madok moliate siala hamu marningot hamu di namartanya ngahu anggiat di lehon debata ni Tuhan Yesus Kristus amani hasangapon itu hamu to di hapstaran doho pangukapon manada ibana di patiur mamata ni rohamuna asa di boto hamu rumang ni arta sihirimon siapa jonnai rodi surung ni hasangapon sitiano ni akan abadieng asa ditadahamu nang hagu ni haguguna na sumurung itu hita akan porsia sian bakborhon ni hagugun na namarbudieng ai Kristus doi di ulahon debata dinapinaenay ibana sian namate jala pinodunay tusyamun na di bagasan banogijang tugijang ina saharajaw dohot huanso nang hagugon do hamuliaon nang tugijang ina saguar do tarhatahon dada hola di hasyangano doho do dinarosugut saluhu na do dipatuduk tutoru ni pakna jala dipabaki do ibana na bangatasi sesudi gabi ulu ni huriyain ido pamatang na banggu ibana asaguhan na sesudi di bagasan saluhu ido sahana dihamu donga saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus dung hehe tuhata sian namate dang apala songon na somal be di parsaoran na do akasisian na di bagasan 40 hari dung hehe ibana olan piga-piga hali nama rap ibana do akasisian na jala ari hananaik naon ido natapis tahun sadarion ima ari hananaik ni Tuhan Yesus Kristus tu baragijang jala omma parpudi Yesus doa kasisianna jala khusus di ari hananaikon ima diaturhon jala nang manaik mabut Tuhan Yesus Kristus tu baragijang asanang iyo taro hinariko ni dihananaik ni Tuhan Yesus Kristus dan horan barita na madok manaik Tuhan Yesus Kristus alai sada baga-baga manang sada panidangota bahwa tujuan ni Tuhan Yesus Kristus na tuwana gijang lahu parade inganan biaka na porsiay ido apala na balga si ingotot marhitima molota palumu se tu surat Efesuson songon buku na sinratun ni si Pauluson ahdo nanain dohonon ni si Paulus imat di pesta ari hanana ni Tuhan Yesus Kristus molota padumu tuturpugon adong tulu nanain si pasahaton ni si Paulus marhite turpukon na perjulu ima na yang diajak dihita songon halak namar pakirimon ni akan porsia ido arta na sumurung anani tusido na perjulu di pasahat songon las ni rohani si Paulus ido bener si Paulus nakaningani ahu pe dukubigi nang porsia hamu di Tuhan Yesus Kristus sian holong ni rohamuna jaladang masadia madok moliate marningot hamu di namartangi yang ahu anggiat di lewat Tuhan Yesus Kristus tuhamu ima pangukapon manada ibana ido pakirimoni
Di ngolut tano engo masegurang jolma na sumar pakri mobe ido ben na gura kalak na malas marminggu, malas martangiang, malas marsaur, ala dang mardonga pakirimon, akhirnya olu martau-taun dang rotu bagas joro ni huria. Ala ni mulu saya dan naneng dohonon ni turpugon ido benar masetakas mulu didok di ayat 10 bitui di patiur do mata rohamuna asa diboto hamu rumang ni arta sihirimo di pojonan na suwung dasa ngapuni i masih tiara dakana badia ala dang makirim ibana di arta na di badu gicang holan arta na di portibiodo ido ubay naga bijujut gali jala dang olu marsaur si bata mulu tabigi dia ka ungu-ungu di partikiano ima ala niaka si tahun do akalan namasa gabi dang ulu bero tu pertanyaan dang ulu bero marsar tu punguan pekat sama sekali betul-betul dang dipaduli hobe nang taringot tuaka ulaon ni tonga-tonga ni hurieng ala ni dipaingot tu pugodo na parjudo sahali nakangani ima pakrimu ni akana porsia di arta na sumurungi jadi idora nanang gabi idota asa pakirimota dakkolan na di portibion alai pakirimota nekon saha do hita nama kirim berpengharapan di pakirimotai na dohotita gabe percabar di pakirimotai dang terus sita hot sesongonon dia kahapariron aleko makirim do hita Tuhan akan mengubah kehidupan kita jadi hola Tuhan kana porsia jala hola Tuhan kana manada sakka ni dibatana soong penduk di si Paulus datang di patiur rohana doho matana mernida ima akaba kirimoni ido na nido ni si Paulus di ayat 10 di patiur matani rohana asa diboto rumang ni arta sihirimoni jadi sihirimo taido ama sihirimoni ima arta na si bono gijangi dinaung pinaradini hatta debata jadi anggolan ni portiur di hita makirim banadangol do hita di si alaikon na makirim do hita taringot tu benua gicang. Napa dua hun ima adu sitianon ni akan abadi akan aborsi. Sitianon ni akan abadi ido arta mana sitiano ta adu sitianom. Mulu dok rupani etur jabar mulu burjuh mar minggu. Mulu burjuh bertanya. Alai anggo arta sitianon na nidok na nidok si Paulus ima nakkaningani hamuliaum manang didok me sejujut tagwari surgu jaminan yakana porsia los idora jaminan na nama naik Tuhan Yesus tu bono gicang para diinganan yakana porsia ima surgu hasonangani jadi surgu ido gabi jaminan manang sitianota tutu sahali dia makadonga saha porsia molo nunga tahatai disunak yang didok di akka arta sihirimo taido di arta natahirimi ima surgu do jadi gak bisa ada jaminan dui tuhita asa songo dia do mulu di surgui ido na taida takas na bogabi bu yang kita dak songon na tabi kiri di portibion jadi contoh aho maselas dorohaku mernida tim sending ni HKBP Depok ala mulu siti pekubasin da siti pelayanan baik rumah sakit baik tu penjara baik akan madapoton naung marsait menahun bahkan rupanya kana marsait posa manang aka udah-udahan pe taringot tu udaon di sidi saya dado nahubigi jala di hatahon nasida di barita manang di pelayan nasida dia mai ima holan hata surgudo di hatai nasida surgudo di hatahon laho pasahaton tonani ima sedingi jadi luar biasa dui jadi menasida itu pani saya disukun do porsedo amang dot porsedo inang nagabitu surgo salah satu na suku-suku ni neng mengajak ima bamaat tu lapatanna mono dang adong haporsion na taring tu surgo jadi itu gak bisa ada jaminan di hari hanana ini Tuhan Yesus Kristus di bagasatikyon mulu tapis tahun ini ada jaminan ima taringo tu surgo Allah yado
donga paddi tarupan ini sada huria asal dihatai taringo tu surgo sudi marungutung urusan jala gurang na terpulung lalap ninna saya marungutung ma akarus di huriane bahkan di konsistori di sukun sakasitui ma paddi teng ayo mulo marjami tahu mamang una kolas surui hatay nga malas kaparmingwi gabi gudang marungutung gudang na terpulung ala sedi hatay hamu hola surgu i jamita muna nin oido amang do tamina pamuli ate maknin akhirna minggu berikutnya dang beri hatay mana surgu alai di hatay mana ma ima holan jamitana api narokko di api narokko itu masai pait jalan ridung hur di jolma holan hapen do di hatay ma terus holan nerakai ma akhirna busisa umaruasi dohot terus dihuri rumah nasi datu konsistori amang unang ma jami tahu kamu nerakai mulubui surgui ma musi jami tahu kamu utebu di sepikir hami do dak tebu saya tapi utebu do kola surgui di hatai hamu nin nama rupane lani do nanang berengota ga bisa ada jaminan dia kana porsia ikut surgui do ujahatta jale unga di parade di bata na parpudi ma i manakai ngani pangatusinnya kana porsia i mataringo tuha guguni di bata di bagasan Kristus alai naing matiur manian rohatta jala taboto panjuni Tuhan Yesus i manakai ngani diju hita songon huria Efesus diju asa tuha luaon huria i manakai ngani diakana sida nang di parsauton nasida nang termasuk do di perngulun na diju asa mangulu songon Kristus ala na porsia diju gabiradi makubasi uloni Tuhani jadi tu sudido dijuhon tuhatta asa dapotak kalua iyo benedok nakeng masetakas ai harajon nai didok do nakengani asa luhu na do dipatunduk tutoru ni pakna jala di babaki bebana mengatasi sudah gabi uluni urie imana ma uluni mulia temadigo ali Tuhan di bata di hatam nabedi na pengotok kami. Amin.